¿Qué es roncar? Según la Real Academia Española, roncar es hacer ruido bronco con el resuello cuando se duerme. Otras definiciones señalan que roncar es hacer ruido al respirar cuando se duerme. También se define a los ronquidos como una vibración que se produce en los tejidos que conforman la garganta y son el resultado de la relajación que la gente presenta al dormir. Así que el roncar tiene varias definiciones, pero también muchas soluciones para disminuir o desaparecer esos molestos ruidos. Todo depende de qué tan avanzado esté el problema, si es leve o ya merece la atención de un especialista. Pero ¿por qué no roncamos cuando estamos despiertos? Los conocedores del tema afirman que nadie ronca cuando está despierto porque los tejidos que rodean a la garganta deben estar relajados para que al paso del aire vibren. Por eso cuando roncamos es señal de que el aire pasa con dificultad y mientras más fuerte es el ronquido, mayor dificultad respiratoria existe. Existen en el mercado medicamentos para dejar de roncar, pero esos solo se los puede recetar un doctor, así que no se automedique. También hay aparatos o dispositivos que aseguran ayudan a dejar de roncar, o en última instancia puede decidirse por la cirugía para eliminar este problema. Sin embargo, también podemos buscar una solución de manera natural solamente cambiando algunos hábitos que nos perjudican en la salud y en el bienestar familiar. Debemos dejar la vida sedentaria y ponernos a hacer cualquier tipo de ejercicios. Esto nos ayudará a sentirnos bien y sobre todo a bajar esos kilitos de más con los que cuenta nuestro cuerpo. Todo esto redundará en no contar con sobrepeso porque el exceso del mismo ocasiona que ronquemos. Otros de los malos hábitos que debemos de dejar es el de fumar y el de tomar bebidas alcohólicas, ya que provocan que los tejidos de la garganta se relajen, ocasionando los molestos ruidos cuando dormimos. También se recomienda no ingerir ciertos alimentos muy noche, ya que también son causa de que ronquemos. Es preferible cenar ligero y muy temprano para así tener un sueño muy placentero. Tome en cuenta estos consejos y trate de aplicarlos durante su vida diaria, su cuerpo y su familia se lo agradecerán. Antes de terminar, los invito a visitar mi página web, dejarderoncarya.com, en donde podrá leer más tips y consejos para vencer los ronquidos. Favor de dar clic en el enlace ubicado abajo de este vídeo para conocer el mejor método para dejar de roncar ya.